Doa malam. Ya Roh Kudus, aku bersyukur Engkau telah meringankan beban hidupku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Roh Allah yang Maha Kudus, terimalah ungkapan syukurku karena Engkau telah menopang aku dalam peziarahan hidupku hari ini. Terima kasih, ya Roh Kudus. Beban hidupku menjadi lebih ringan dan tidak menghimpitku. Engkau berkenan mengambil alih sebagian bebanku, sehingga aku merasa aman dan tenteram. Ya Roh Kudus, kurenungkan ada sederet kekeliruan dan kekilafan yang telah kulakukan di sepanjang hari ini. Terlebih karena aku sempat berkeras hati, ingin menyanggah bebanku sendirian. Ampuni aku yang masih berkeluh kesah dan bersungut-sungut menjalani hidup ini. Sudilah Engkau mengindahkan sesalku, ya Roh Kudus. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut Engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada Engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku, orang berdosa. Ya Roh Kudus, hidup ini terkadang terasa keras. Beragam persoalan membebani pundakku. Langkahku kerap tersendat akibat beban yang kusanggah terasa berat. Hidup terasa tidak pasti jika aku melangkah sendirian. Puji syukur, ya Roh Kudus, aku telah menelusuri hidup ini bersamamu. Bersamamu, beban hidupku terasa ringan dan langkahku kian pasti. Ya Roh Allah yang Maha Kudus, aku mengimani nasihat pemazmur. Dalam kesesakan, aku telah berseru kepada Tuhan. Tuhan telah menjawab aku dengan memberi kelegaan. Tuhan di pihakku. Aku tidak akan takut. Apakah yang dapat dilakukan manusia terhadap aku? Ya Roh Kudus, aku sungguh bersyukur memiliki Engkau yang selalu menaungi langkahku menuju padang hijau kehidupan. Kiranya Engkau membentuk aku menjadi tangguh dalam menghadapi berbagai situasi kehidupan. Ku yakin, ya Roh Kudus, bersamamu beban hidupku tak lagi terlalu berat dan Engkau meringankan langkahku dalam peziarahan hidup ini. Aku yakin dan percaya Engkau akan melepaskan beban hidupku dan menggantinya dengan harapan yang membawa sukacita. Ya Roh Kudus, sesaat lagi aku ingin meluruhkan penat. Kiranya Engkau berkenan menyingkirkan segala beban pikiran yang mengusik istirahatku. Semoga aku segera terbenam dalam lelap yang menenteramkan. Aku sungguh mendapati Engkau memberi kelegaan padaku, ya Allah yang Maha Kudus. Ya Roh Kudus, semoga esok aku siap menjadi pelaku sabdamu, sebagaimana ucap Rasul Paulus. Bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Yesus pelindung kami,
kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasamu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaanmu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu, di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Muliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini, senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Djuadi, FIC.